Kardom nelimen on teron neli nijang Karbi Anglong pen. Pini neli aprangsi Biswanath district along rialong kedona Karbi khaya tumfan neli hinpen suri sengkang sama Kardom nang paljereklo. Pini neli isi birta ke me ke thamjido la ke jasemet nilitum Karbi Anglong along rialong kedona Karbi khaya pan. Biswanath district along Thekmuchet remuchet Karbi atum kamatha pangchingsi Biswanath district lapen Karbi Anglong alongri longri hiniang bong kai ke kisung ke boy doan birta chala kacha abji aphan isi adolong ben kedon awasai nang thopilo jasemet alang lituma hin pen kabori pen Biswanath Karbi live po isi news channel ing pupon tanglo halabang so news channel pen ajok Biswanath district along rialong kedon Karbi arat aningalam kisung ke boy aning karong ahut sitamilitum Karbi Anglong arat tame chini donikpo sinilihin pen ningarong pik ninging samik pik lasi Biswanath Karbi live apoltel news channel lan sose pacet thangik lonang laan sose anong pathelonang lapen labang so news channel pen ajok Karbi Anglong lapen Biswanath district Karbi Anglong kaiketa dolong ben nangman popusi ning theiklo si katuk kabe phan Kardom Pini kecheng si arsik jeta pen sodaga bertan non angton pen arjuita Karbi Anglong along le ahoy alam ki puthot ke klangtu long le ahoy alam ki pen ajok abatai kisung kachechak nanglo non ta puthot Karbi Anglong along le ahoy alam ki ke klangtu Deitor police station ka parlo Karbi Anglong apen Golaghat along ri ahoy kedo lokho athoi timung singnar along le Golaghat along ri akeng sangatum kitidam et alam ki ajok hadak aradatum kisung kachechak nang Lasi lapuson kisung tektik aporahut longlea hoy alam ki prabjin pen ke claim ke damji aphan hadakara tum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoning ripon lapenan par the Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen claim pa prabjin po pusi hadakara tum ning chathe chapaklang pon Karbi Anglong Phloni pen orun ingti katha report Biswanath Karbi live Pini aduntu arsik jit abirta non puthot angton pen arjuita Samilangso ITDP block arlo Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kikim patang tedat alam ki puthot ke klangtho Sarkar pen kiduk der ararafan kapanong pipon Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso ningkan ke thompleng dat apita patang pipedet Lakha Krepi Korkanthi constituency arlo kedo Samilangso ITDP block ke parlo Samilangso ahiti adung Chandra Singh Hanse Singh not terangarong amekar lapen Sona Singh terangarong be langbong atum aphan ronggrup atokano along paching turji aphan Central Sarkar pen kapanong pipon Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso ningkan ke thompleng dat apita patang pipedet Kapetang PG ke api alam lo ahem pu aphan ke bank passbook ana pachot long le lapen tangka kaulai pusitame ponpe pusi ahem pu atum nang pachinidun lasi ahem pu atum ahin pen Samilangso ITDP block video gram sevok jei atum aphan prabjin pen nang patang pipon ja phan pura kachoniri padopon Karbi Anglong Demtaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live Pini aduntu arsik jela pen sodaga bertan non puthor angton pen arjuita Vosik ni phai engkoira troxy Assam along rialong raki ahormu mate drugs kecho lapen beha ke klema tumaphan arni wang nepkang nang ponlo Deport post IC Ayut Nath Japonsi kirika kuruk bom ahut patumi anerlo apor ahut dipu ahiti Mayuri hotel adungalong bangketom raki beha ke klema tumaphan neponlo Dipu outpost IC Ayut Nath kaningje ateng Assam angkangalong kiturmi ariso ejangatum raki mate drak ahormu kirim atum inglum pik anlo lasi raki ahormu kirim atum aphan kapavir ke kemesen alongri kapaman ponji aphansi sarkar ahin pen saikeng lo pusi raikom asaiki IC Ayut not ahin pen pachinipon Piniaduntu arsik jeta pen sodaga bertan non puthot angton pen arjuita Pini Vosik ni phai engkoira nerkep urmi arni pen irui aparman kipipon lockdown Biswanath alongri balisang selaikati borpothar ahabar arat atomta sarkar pen kitikpon SOP aron kroidun pame Bonta inut banghini atum ke kroikre atum aphan raikom asaiki atum chin wot pen kesap amoy padun thor thar anpin
Lasi kewang jilang lockdown aporahut rat don aphan sarkar pen kithik pon akimi SOP ke kroiji aphan raikom asai kiatum choningri padupon Pini kijutsi abirta lapen jumesen abirta lapuhenlo bisonat alongri selai khatia habar bangethom low charlie arlo supi maratum sarkar pen higher secondary asat lang ingdeng isikiun low charlie arlo supi mar atum aphan nong e ason ben pen skoti kachipalongdun Skoti kelongdun bangkethom lo charlie osomar amen puhenlo rima terangpi apo amen khoresor terang ape amen binarong hangpi arong lake lakha hini salai khati chindai terang arong percentage 67 lapenadun thu misma terangpi apo amen seniram terang ape amen haduri rong hangpi arong amen lakhai si salai khati langming terang arong percentage 81.67 Lapen Sanikar Ronghangpi Apo amen Karlitang Biren Ronghang Ape amen Renuka Terangpi Arong amen Lakai si Salai Khati Langming Terang Arong percentage 82 Chepalong Dunsi Karbia Ke aphan Nongme Kewan Bangkethom aphanta Bisonat Karbi Life ahin pen Chorodun lo Lapen Kur Bangthu Pachiriklo